Tau tshuaj tau no lawm. Tag kis no wb tuaj hlais thaum 1 moos na, ces ib tsiag laib npaum no na. Tau tshuaj yog tau no na. Lawv cov tshuaj no yeej zoo tiag na, ua tsaug rau tus Phaj Lis cov tshuaj no. Pab nej zoo siab ntau, qhov nej cov tshuaj no nej yeej ua zoo kawg kiag. Yav tag los thaum wb tsis tau pleev cov tshuaj no ces hlais kuv tsib hnub yeej tsis laib ntau npaum no thiab, ib tsiag tsis laib npaum no na. Wb nyuam qhuav pleev ib taub tab sis mas los txav kawg kiag na. Yav tag los mas lawv yeej neb nam nej tab sis lawv tsis qhia rau nej na. Ho kuv ces yog Voos Xais Lauj nyob hauv Naj Phu no, lub npe Voos Xais no ces neeg yeej paub coob na, ces tsis thaij kuv daim duab rau nej. Tsis nug tsis qhia nej, tsam tias nej tuaj ntsib tom tej ces nej tej tug tab tab yam kuv ces ho tsis txawj nrhiav yom, ces kuv qhia kiag kuv, yog nej ntsib kuv qhov twg los yog nej xum cai nej nug na. Es wb li ces wb tsis muab ntxeev kom kheej kheej li taub hau liab yom, ces wb muab tshooj xwb ces thiaj laib zoo no na. Tsis yog tias dag nej khos xas nas kom nej poob nyiaj rau tus tswv uas ua cov tshuaj no na, yeej hais tiag tiag, yog nej peev lawm ces nej yeej paub hais tias tau phum npaum li cas yom. Nws tsis zoo cov tshuaj liab es pleev es ib tsiag ob tsiag yuav puv tais na, nws pleev peb hnub plaub hnub mus ces nws mam muaj txab zus muaj txab zus ces tsob ntoo muaj txab zus na. Es tsob ntoo ces los txab npaum no na. Ib tsiag ces laib npaum no na ces yog ob tsiag ces puv tais na. Kuv mus txog saum cov yas mos kuv mam tso rau nej saib na. Kuv xais rov qab los tso taub tshuaj no rau nej saib tias tau phum npaum li cas na. Yas ces tawv tiag tiag na. Kuv muab tso hauv kawm xwb, kuv tab tom coj yuav coj los ntim hnab nej saib muaj tig. Taub tshuaj no ces tsim nyog tshaj plaws li na. Muab plaub xeem me pauv kaum tawm lab nyiaj na, nej yuav tsum nco ntsoov tias yuav los pleev na. Yav tag los kuv tsis tau pleev ces hlais kuv tsib hnub ces tsis zoo li no li na. Es ces yus yws li yws tab sis npaj no ces pleev cov tshuaj no tag tau phum kawg kiag. Es 15 hnub ces kuv hais nej tias plaub hnab loj npaum li no tseem coj los ntim yeej tsis tau tag li na. Sab dhau ces wb los so ces kuv tseem los saib daim clip no rau lub npaum li xav no tau saib na hais tias nej cov tshuaj no ces yeej zoo tiag tiag. Taub tshuaj ces yog taub no na. Es kuv mus sau yav tag kuv tseem yuav los ntxiv na.